Membru Parlamentu Nasionál konsidera folin sasán nesesidade báziku sa'e maka'as iha merkadoria, tanba kauza husi polítika governu anteriór nian. Deputadu husi bankada governu, Natalino dos Santos, levanta asuntu ne'e liuhusi plenária katak sasán folin sa'e maka'as tanba polítika husi governu anteriór nian, liuhusi desizaun Parlamentu Nasionál iha kinta lejizlatura, tan ne'e deputadu sira labele fó kulpa beibeik ba governu dasia. Maibé ha'u haree katak ne'e situasaun ida ke ita bele dehan katak impaktu husi desizaun polítika ne'ebé ita rasik foti, liuliu iha Parlamentu Nasionál ne'ebé iha altura ne'ebá foti desizaun, nia impaktu mak implika mak to'o ohin loron folin sa'e. I governu ida-ne'e, governu nonu, governu komprometidu tiha ona, halo tiha ona kompromisu i halo ona alterasaun, i Parlamentu ida-ne'e aprova tiha duni ona, i promulga i lei em vigor. Agora kestaun mak ne'e, oinsá ita kontrola. Kontrola para atu bele hatún. Agora se fó kulpa ba governu ida-ne'e, ha'u sente katak kulpa la iha. Governu ida-ne'e mai tiha ona, hadi'a tiha ona, i altera tiha ona lei ne'ebé prodús husi lejizlasaun anteriór. Tanba ida-ne'e ita lalika haree kestaun ne'e depois atu kondena ba malu, maibé bolu atensaun ba governu atu rejista, atu regulariza asuntus sira-ne'e. Nune'e mós deputada Cedelizia dos Santos hateten, governu dasia foin fulan tolu hala'o servisu, maibé iha ona mudansa balun ne'ebé konsege halo hanesan Konsellu Ministru altera ona lei, no Prezidente da Repúblika promulga ona. Tanba ne'e nia parte husu labele fó kulpa beibeik ba governu dasia, maibé situasaun ne'e mosu tanba kauza husi polítika governu anteriór duni. Ha'u husu ba deputada sira-ne'e, favór ida bá loke ba iha Jornál da Repúblika, iha internet mós iha, karik publika ona, lee tiha lai medida sira ne'ebé mak governu atu tau. Ha'u hatete katak a partir de husi horisehik ba oin. Ne'ebé atu akontese horisehik ka oin, ida-ne'e deputada tenke rona loloos lai horisehik ha'u ko'alia. Ha'u dehan katak masin-midar mak presu tun ona, mina mak ne'ebé mak 1 litro ne'e presu tun ona. Ida-ne'e maneira ne'ebé mak governu tau duni realidade i merese ita fó apresiasaun duni ka lae. Ita-boot hatene katak ita-boot deputadu sira tuur iha ne'e. Mak hanesan ohin ha'u segunda sira mak deputadu Natalino ohin hatete katak buat presu sasán sira-ne'e sa'e tanba impaktu husi polítika husi governu anteriór, liuliu husi Parlamentu Nasionál mak fó votus hodi hasa'e taxa ba buat sosiál, hasa'e taxa ba tiha ona masin-midar, espesífiku tiha ona ba tiha ona materiál luxu, hasa'e mós taxa ba sasán ne'ebé mak hatama husi liur mai. Iha item-item balu ne'e, taxa ne'e kona dobru ne'e. I agora se governu hatún ona taxa liuhusi orsamentu retifikativu, governu halo ona maneira atu fó subsídiu, atu hatún presu foos nian liuhusi dekretu de governu ne'ebé mak realidade prezidente promulga duni. Ne'e la'ós ita ko'alia mamuk ida-ne'e. Ita ko'alia kona-ba dekretu-lei. Depois governu halo tiha medidas ne'e, ba oin ha'u fiar katak governu ne'e mós iha ninia meius atu reforsa iha agrikultura. Atu ita-nia agrikultór sira bele kuda fila fali foos, kuda fila fali hare para bele fó fali produtu ba foos. Ida-ne'e governu sei halo duni. Governu ne'e foin mak tomada de posse iha dia 1 de julho ne'e. Foin mak fulan tolu ne'e. Se agora ida tinan lima ba to'o tinan neen liu tiha ona la halo buat ida, agora ita hakarak hatete dehan governu de'it tenke halo milagre, ya. Ha'u hanoin katak se ema di'ak ita tenke dehan di'ak, ita fó apresia. Se ema la di'ak ita tenke dehan la di'ak para ita hodi hadi'a. Kestaun ida mak ha'u segunda ho Enkuantu deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto dehan, maske governu hatún ona taxa husi 5% ba 2,5%, maibé ne'e la fasil hodi normaliza presu sasán iha merkadoria. Presiza servisu maka'as halo negosiasaun di'ak ho governu emprezáriu sira. Ha'u hakarak ko'alia mós kona-ba iha sasán nia folin ne'ebé kolega hotu-hotu kestiona. Ita maske hatún ona porsentajen taxas ne'e 5% ba 2,5%, maibé ita mós tenke hatene katak la iha bisnis ida iha mundu ne'e atu lakon. Tanba ida-ne'e maka ita labele ko'alia katak gampang atu hatún nia folin ne'e, lalais loos. Ne'ebé governu mak tenke kria maneira di'ak, atu negosiasaun di'ak ho emprezáriu sira, ho importadór sira, hodi bele normaliza folin ba sasán sira. Ita Timor ne'e dependente de'it ba ema nia importadór sira. Ita hakarak be ohin ne'e sasán nia folin hakarak normal, normal kedas, ne'e imposivel. La fasil. Importante mak ita koopera hamutuk halo nu'usá, governu tenke servisu maka'as, hodi bele halo negosiasaun ho importadór sira, ou ho nasaun sira ne'ebé mak importa foos mai Timor-Leste ne'e, hodi bele normaliza. I no governu liuhusi Konsellu Ministru deside fó ona kompeténsia ba Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Komérsiu no Indústria, inklui Ministru Agrikultura no Peska, hodi rezolve lalais problema presu foos iha territóriu nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.